Amigos, la historia que van a escuchar hoy nos recuerda una verdad muy poderosa: tus imperfecciones pueden ser la fuente de tu mayor belleza. Porque, aunque todos tenemos grietas, defectos o debilidades, muchas veces son justamente esas marcas las que nos hacen únicos y capaces de transformar el mundo a nuestro alrededor. Antes de comenzar, no olvides suscribirte al canal, me ayudas mucho con ese gesto y así seguimos compartiendo juntos más historias inspiradoras. Cada mañana, mucho antes de que el sol asomara en el horizonte, el campesino se levantaba de su humilde cama. El canto de los gallos era su despertador natural, y sin importar si hacía frío, llovía o soplaba el viento, él siempre cumplía con su tarea. Con paso firme, caminaba por senderos de tierra rodeados de montañas y campos verdes. El trayecto hasta el pozo era largo y exigente, más de 1 hora de ida y otra de regreso, bajo el sol ardiente o el aire frío del amanecer. Sobre sus hombros descansaba un palo de madera robusto, marcado ya por los años de uso. En cada extremo colgaban 2 grandes ollas de barro, hechas a mano, testigos silenciosos de su rutina diaria. Una de esas ollas era perfecta, fuerte, resistente, capaz de mantener cada gota de agua en su interior. La otra, en cambio, tenía una pequeña grieta en su costado. Y aunque parecía un detalle mínimo, esa fisura marcaba toda la diferencia. A medida que el campesino avanzaba por el camino de regreso, el agua se escapaba lentamente, gota a gota, dejando un rastro húmedo en la tierra. Día tras día, la olla llegaba medio vacía a casa. Aún así, el campesino nunca se quejaba. Para él, ambas ollas eran parte de su vida, compañeras en una tarea tan simple y a la vez tan vital: llevar agua, el recurso más valioso, hasta su hogar. La olla perfecta estaba siempre erguida, con su superficie lisa y brillante reflejando los rayos del sol. Cada día llegaba llena hasta el borde, orgullosa de no perder ni una sola gota del agua que transportaba. En su interior se alimentaba una vanidad silenciosa, un orgullo que se transformaba en desprecio hacia su compañera. Mientras caminaban de regreso al pueblo, no perdía la ocasión de mirar de reojo a la olla agrietada y murmurar con un tono de burla: «Mira cómo eres, jamás cumples tu tarea. Eres inútil. Siempre llegas vacía a medias. Todo el esfuerzo del campesino se desperdicia contigo». La olla agrietada, en cambio, permanecía callada. No podía defenderse. Sus paredes rotas parecían llorar en silencio, dejando escapar agua como si fueran lágrimas que caían gota a gota sobre el camino. Cada palabra de burla se clavaba en su interior como un peso invisible. Y poco a poco, esa olla comenzó a creer que realmente no servía para nada. Su autoestima se quebraba, igual que su barro. Donde la olla perfecta veía éxito y orgullo, la agrietada solo veía vergüenza y fracaso. En su silencio, aprendió a cargar con la tristeza, convenciéndose de que su existencia era una carga para los demás. Pasaron los días, y el peso de las burlas y de la propia culpa comenzó a hacerse insoportable para la olla agrietada. Cada gota que se derramaba en el camino era para ella un recordatorio de su fracaso. Sentía que cargaba con una vergüenza que el campesino nunca mencionaba, pero que debía estar ahí, en su silencio. Finalmente, un amanecer, cuando el sol apenas pintaba el cielo de tonos dorados, la olla no pudo resistir más. Con voz temblorosa y apagada, se atrevió a hablar. Sus palabras salieron como un susurro ahogado por el dolor. «Perdóname, por favor, perdóname. Cada día te hago perder tu esfuerzo. Tú caminas tanto, trabajas tan duro, y yo siempre fallo. El agua que cargo se escapa de mí como lágrimas de mi propio corazón. Soy una carga, una vergüenza. Me siento inútil, indigno de estar a tu lado». El campesino se detuvo en medio del camino. Con manos curtidas por el trabajo, acomodó suavemente el palo sobre sus hombros y miró con ternura a la olla agrietada. No había reproche en sus ojos, solo una profunda bondad. Con voz tranquila, llena de comprensión, le respondió: «Oh, pequeño amigo, cuánto tiempo has llevado este dolor en silencio. No sabes cuánto te equivocas.
No eres una carga, nunca lo has sido. Mañana, quiero que prestes atención. Te mostraré algo que cambiará para siempre lo que piensas de ti. En ese instante, la olla agrietada guardó silencio. Una chispa de esperanza, tímida pero real, nació en su interior. Al día siguiente, como siempre, el campesino emprendió el camino hacia el pozo acompañado de sus 2 ollas. El sol comenzaba a elevarse, tiñendo el cielo con tonos dorados y anaranjados. La brisa matinal soplaba suave, moviendo las hojas de los árboles y llenando el aire con frescura. De regreso, el campesino, con una sonrisa discreta, susurró a la olla agrietada. Voy, mira bien el suelo a tu lado. Fíjate en lo que has estado pasando por alto. La olla bajó la mirada con timidez, y entonces lo vio. Ante sus ojos se extendía un espectáculo inesperado, un camino adornado con cientos de flores que parecían despertar con la luz del día. Había margaritas blancas, amapolas rojas, flores amarillas que brillaban como pequeños soles y pétalos rosados que danzaban suavemente con el viento. El sendero, que antes parecía tan común y polvoriento, ahora se había convertido en un tapiz lleno de color y vida. Cada paso era como un cuadro pintado por la naturaleza. La olla, sorprendida, olvidó por un instante su tristeza. El murmullo del agua que se escapaba de su grieta parecía transformarse en una melodía que daba vida a aquel jardín oculto. Por primera vez en mucho tiempo, sonrió. Sintió que quizás su existencia no era tan inútil como había creído. Pero al llegar a casa, al ver que de nuevo estaba medio vacía, el viejo dolor regresó. Con voz apagada, casi avergonzada, murmuró. Lo siento, aún así fallé. No pude traerte toda el agua. El campesino se inclinó hacia la olla agrietada. Su rostro reflejaba calma y ternura, como quien guarda un secreto hermoso que por fin será revelado. Con voz serena, llena de cariño, dijo. No has fallado, pequeño amigo, ¿acaso no viste el camino cubierto de flores, no notaste que solo estaban de tu lado? No fue casualidad. Yo siempre supe de tu grieta, y por eso, hace muchos meses, sembré semillas en tu sendero. Cada día, mientras tú pensabas que desperdiciabas agua, en realidad dabas vida. Sin proponértelo, regabas esas semillas, y hoy, gracias a ti, el camino entero florece. La olla agrietada quedó en silencio, sorprendida. Sus lágrimas, que antes eran de tristeza, ahora se transformaron en lágrimas de alegría. En cada gota sentía alivio, como si al fin comprendiera su verdadero propósito. Por primera vez, no se vio como un objeto roto, sino como un ser valioso, capaz de transformar lo pequeño en algo extraordinario. Ese día, descubrió que su grieta no era una condena, era un regalo. El campesino miró a la olla con ojos llenos de amor y concluyó con suavidad. Tú creías que tu debilidad te hacía inútil. Pero no entendías que, en realidad, tu debilidad se convirtió en tu mayor fortaleza. Tú eres perfecto a tu manera, porque diste vida donde nadie más lo habría hecho. Queridos amigos, esta historia nos recuerda algo profundo, nadie en este mundo es perfecto. Todos tenemos grietas, todos llevamos en nuestro interior defectos, miedos o heridas que muchas veces tratamos de ocultar. Y sin embargo, son esas mismas grietas las que pueden dar sentido a nuestra vida. A veces creemos que nuestras limitaciones son un obstáculo, cuando en realidad pueden ser el canal por el cual florezca lo mejor de nosotros. Lo que hoy llamas tu debilidad, mañana puede convertirse en la razón por la que transformes la vida de alguien más. Las grietas no son un error, son un recordatorio de que somos humanos. Son la prueba de que, incluso en medio de la fragilidad, podemos ser fuente de belleza, de luz y de esperanza. Así que, la próxima vez que te sientas roto, diferente o imperfecto, recuerda al pequeño cántaro agrietado. Él descubrió que su mayor debilidad era, en verdad, su mayor regalo. Recuerda siempre, tus imperfecciones pueden ser la fuente de tu mayor belleza. Y lo que hoy ves como una falla, quizá mañana sea lo que haga florecer el mundo a tu alrededor.